Warga segala kepengaruhan. Awas. Awas. Keceplosan lu bener-bener hebat dah yang namanya orang masih muda mah tenaganya juga rosak. Sekuatnya orang udah tua tetap mual bakal bisa ngalahin yang muda. Dari tenaga ada juga orang tua punya kepengaruhan sewaktu-waktu. Apa di lempengan ini menggada kemanjuran. Tiap gitu juga udah caya. Ya, suaranya kecil mentong. Oh, habis nemplok murun. Oh iya, dia mah tukang dagang kalau malam manjat. Hampir siang lagi ngegorengin balak-balak. Ah, kalau gitu udah percaya penuh wong tua kan. Nggak sia-sia segala kepengaruhan kemajuran orang tua diturunin ke anak lu. Mudah-mudahan aja orang tua mengedoain jangan ada halangan. Dia sing selamat di perjalanan, perginya selamat, baliknya kudu selamat. Bawa gembolan hasil, pulung ngebawain gembolan. Oh, udah dibawain ke Kerawang. Pantesan banyak betahnya di sini. Ya, abang udah berangkat ya. Oh, dia. Besok juga pulung sama berangkat ke tanah. Sama lo. Nah, coba dibagi ukuran sama bini pakai ngagul. Bagus satu kalau nambahin mah burun jadi punya. Lah coba segala kemaling sampai motor kuat dikasih juga di Bandung maling. Jaga menjaga motor orang mangga hilang, giliran dia motornya. Motor. Lah coba. Dan mudah-mudahan we biar ketemu nanti milik rezekinya ya dong. Berarti ini kata-kata eyang. Apa kita mah satu geguru? Dong. Didengerin mah dengerin, dipakai mah kagak. Giliran nonton nonton golek udah paling depan, tak balik mah nggak dipakai, nggak apa itu. Pakainya dua ayam. Mau ditinggalin, mudah-mudahan supaya sing asik.